Yang dihormati Presiden PMK Saudara Irsyad, juga kepada Presiden Amir Saudara Haris, Presiden ISMA, Pengerusi ISMA, minta maaf, Saudara Fikri, Wakil daripada Buku Jalan Rasul, Saudara Muhaiminul, bekas ahli PMK Saudari Shuming dan juga Saudara Claudio. So, nama saya adalah Ahmad Safwan bin Razani, pelajar tahun akhir kejuruteraan mekanikal di Korea University. So, saya sebagai selaku Vice President untuk Kelab UMNO Korea, wakil daripada Kelab UMNO Korea untuk memberi ucapan tentang leadership yang kita perkatakan pada hari ini. So, setelah memikirkan beberapa tajuk yang sesuai untuk pada hari ini, saya telah melihat dalam internet banyak tajuk. Ada yang banyak yang orang tanya tentang apa? Leadership. Ada yang tanya, is it very worth to be a leader? What it takes to be a good leader? Tapi saya ambil perkara asas ataupun akal untuk menjadi seorang leader. Are we ready to be a leader? Sebelum kita nak jadi leader yang baik, kita kena tengok adakah kita bersedia untuk menjadi seorang pemimpin. Sebab kalau kita tidak bersedia, kita tak boleh kata kita nak jadi yang baik ataupun jahat. Betul tak? So kita kena ready. Apa yang kita kena ready tu, kita kena tahu ciri-ciri seorang pemimpin. So apa itu definisi leadership? Sebagai seorang pelajar, kita selalu merujuk kepada untuk mencari sesebuah definisi. Kita akan merujuk pada apa? Google, betul. Google Bing Chrome. So Google mengatakan leadership itu adalah the action of leading a group of people or an organisation. So ia adalah satu gerakan, satu action untuk memimpin sesebuah kumpulan dan juga sesebuah organisasi. So, ciri-ciri kepimpinan yang perlu ada dalam seorang pemimpin adalah yang pertama, kestabilan emosi. Sebab tu ada quotes mengatakan, you can be a woman and a leader at the same time. Setuju? Sebab perempuan ni bukan I'm not being a feminist. Perempuan ni dia punya emosi dia tak stabil sangat kan. So, dia boleh jadi pemimpin tapi dia kena buang dia punya ketidakstabilan emosi dia untuk memimpin sebuah organisasi. So yang kedua adalah dominasi. Seorang itu perlu pandai untuk mendominasi sebuah organisasi agar dia punya anak buah itu tidak memijak dia. Dan perlukan semangat, ketelitian, keberanian dan berfikiran matang serta keyakinan diri. Saya nak terangkan tentang dominasi ini. Mana-mana pemimpin, jika dia memimpin, walaupun pemimpin itu tidak memimpin satu grup yang baik, seperti kita boleh kata sekarang ni banyak budak raver, budak skinhead, budak ni kan, budak punk ke. Tapi dia dapat mendominasi dengan ideologi yang dibawa. Dia dapat mendominasi sebuah grup itu dengan dia punya pemikiran. So itu sangat penting yang perlu ada dalam seseorang pemimpin. So ini saya nak terangkan tentang satu eksperimen, the Stanford Prison Experiment, which is dia telah lakukan eksperimen ini oleh Zimbardo pada 1971. Dia study untuk study of the psychological effects of becoming a prisoner or prisoner guard. So pada mulanya dia mencari 24 orang student. So dibagikan 12 menjadi prisoner dan 12 lagi untuk menjadi guard prisoner. So kesemuanya adalah daripada orang putih, middle class, yang elok pemikiran, elok dia punya kesihatan tubuh badan. Untuk yang ni untuk macam kalau kita buat eksperimen tu dia constant variable. Dia tak nak berubah, dia tak nak manipulate. So dia bina mock prison at the basement of the university. So eksperimen ni sepatutnya berlangsung selama 2 minggu. Dan prisoner yang telah di-assign tu diberi stokin yang tidak selesa
topi dan juga rantai di satu kaki, dan guard prisoner tu diberi batons, wooden batons, guards uniform and sunglass. So sebenarnya eksperimen ni dia nak terangkan bahawa kita ni dapat berubah dalam masa yang singkat. So bila dia bagi assignment ni, yang prisoner ni, Zimbardo kata dekat guard prisoner ni, kau buat je apa kau nak buat sampai prisoner tu rasa yang dia powerless, dan guard prisoner tu akan rasa yang dia powerful. Sampaikan dia rasa dia adalah seorang yang power, dia tak boleh lawan. Yang prisoner ni tak boleh lawan yang dia punya polis tu. So apabila berlaku begitu, semua ni sebenarnya budak-budak baik. Budak-budak baik ni. Tapi dalam masa yang singkat, dalam masa 6 hari je, semua orang surrender. Sebab guard-guard yang 12 orang ni jadi seperti penjenayah. Kalau kita tengok sebelum ni, diorang ini adalah budak-budak baik. Yang sihat akal, tak ada criminal background apa semua. Tapi dia bertindak dengan begitu liar. So apa yang saya nak katakan sini adalah sesuatu perkara itu perlu dilakukan dengan ada guideline. Kita kena ada guideline. Walaupun kita boleh kawal emosi kita, tapi kalau kita tak ada guideline, ia akan tidak ke mana-mana. Seperti kita boleh kata North Korea dengan South Korea. Betul tak? Kalau yang presiden tu dia macam tak ada guideline. So sekarang dia hanya bergantung pada emosi dia. Betul tak? Sebab dia diktator. Kalau dia kata dia nak bom South Korea, bila-bila masa dia boleh bom. Sebab dia tak ada guideline, presiden dia. So to be a good leader, successful leader, kita perlu, yang pertama, kita perlu ada guideline. Semua organisasi ada guideline dia, ada perlembagaan dia. PPMK ada perlembagaan dia, ISMA, AMIR ada perlembagaan dia, KUK. And then kita punya emotional stability. Kita kena pandai mengawal kita punya minda dengan kita punya emosi. Kalau kita tak boleh kawal emosi kita, orang akan tak suka dan kita punya organisasi juga tidak akan dihormati. So jika kita gagal dan tidak mahu mengikut panduan itu, maka percayalah, anda tidak bersedia untuk menjadi seorang pemimpin. So dengan PMK ada perlembagaannya, semua ada perlembagaannya. Kita sebagai seorang Muslim juga perlu berpandukan kepada Al-Quran dan Sunnah untuk menjadi seorang Muslim yang baik. Yang mana jika kita tidak berpandukan pada Al-Quran dan Sunnah, kita telah dijanjikan dengan akhirat yang janjikan dengan kebinasaan di akhirat kelak. So apa yang penting saya cakap di sini adalah kita perlu mengawal emotional stability kita dan juga berpandukan kepada guideline masing-masing. Dan jika anda tidak bersedia mematuhi semua itu, maka anda tidak bersedia untuk menjadi seorang pemimpin. Sekian, terima kasih.